Good after the next station, teman. Kami informasikan kepada para pelanggan selamat sore. Selamat perjalanan dengan menggunakan KRL. Tidak diperkenankan makan dan minum di dalam rangka kereta. Kami himbau untuk di dalam rangka kereta mendapat timbul pada tempat sampahnya. Stasiun berikutnya, Tebet. Next station, Tebet. Tebet, untuk keselamatan dan kenyamanan, silakan gunakan underpass untuk menyeberang. Tebet, for safety reasons.